Jæja, þá skulum við halda áfram. Sko, það sem við erum semst búin að gera núna, við erum búin að skoða fyrir hlutana þessum templateum sem eru þessi function template, ekki? Falla sniðmát sem að nú kunnum við að búa til föll sem að nýta sér sniðmát. Það sem kannski algengar að sjá og þið hefur enda þegar notað í námskeiðinu forritun það eru klassasniðmót eða hérna klasstemplates og þegar ég segi þegar við þegar notað þetta í hvaða tilvikum hafið þið notað klassatemplate klass aðeins meira specific vektorar það ekki en þess að við höfum sagt einmitt vektor af einhverju tægi eins og reyndar sést hér í forritunum vorum við að nota vektor á þennan hátt svona vektor og int við sagðum við vildum fá integer útgáfa af vektorum það að segja vektor sem að geymir heiltölur eða þá vektor af strengjum eða vektor af dobbul eða vektor af kar eða hvað svo sem er þannig að þetta í sjálfu sér ekki nýtt hins vegar var þetta dálítið svona hulið gagnvart eitthvað þessi hvernig útfærslan var átti sér stað og það var svo sem allt í lagi vegna þess að því notuðu náttúrulega bara vektora sem hugraðan gagnatög og þurftu ekki að hafa ganga útfærslunni en núna komaði þeim tíðumpunkt að við þurfum eiginlega að vita hvernig þetta gert vegna þess að þið þurfum ekki að skrifa svona sjálf og það tilgangurinn með þessu hér dæmi að skoða einmitt hvernig getum við búið til klasa hér sem heitir per sem að við getum sagt að við viljum að sé integer per eða karakter per eða strengja per eða hvað svo sem það er þannig að þessi rítáttur hér er bara eitthvað sem við séð áður við erum að segja það, ég ætla að ég með breytu sem heitir skor sem er að tæginu per int sem sagt og þá spurningin hérna hvernig lítur yfirlýsingin út jú, þetta ætti að vera kunnulegt að segja í upphafi klasans segir við bara að þetta sé template klasi þetta nákvæmlega sama og við sáum áðan í upphafi hvers falls þegar við sögum að það ætti að vera template fall þannig að við segjum þessi tiltekning klasi er template klasi og template parametrin er t en nú aftur getur verið hvað sem er x, k, en þetta er algengt, nota t og þá bara spurningin hvar t notað í yfirlýsingu á klasan ef við skoðum hvernig per hérna þá verið að geyma eitthvað sem heitir first og second hérna á prívatliðinni það að segja það eru breytur sem að halda utan um fyrri hlutan í parinu og seinni hlutan í parinu Og þetta einmitt af tæginu t. Vegna þess að þarna vil ég geta geymt integera eða strengi eða dobbuls eða hvað svo sem eða ekki. Þannig að svona geti sagt klasanum hvar template parametrin notaður. Og ef við skoðum hér, hann ekki í þessum sjálfgefna smið, en hann í þessum smið sem að tekur tvö viðföng, þar sem að fyrsta viðfangið fyrra gildi í parinu og seinna viðfangið er seinna gildi í parinu og það er einmitt á tæginu t er það ekki þannig að ef ég býð integer útgáfu af þessum klasa nú þá stendur hreinlega bara hér int er það ekki og stendur hér int og aftur sem spendi á það að það er engin töfrabrögð hér vegna þess að þessi klasi verður ekki til nema ég hreinlega byggjum hann með einhverju tilteknu tægi þannig að það sem stýrir þessu er þetta hér leið og þýðandinn sér per int það er þá sem hann býr til útgáfu af klasanum sem að virka fyrir integra það ekki alveg eins og vorum að tala á hann hann verður ekki til nema að þurfa á hann að halda Hvað var meira hérna? Þetta er ykkur sett og gett föll, hérna sett först sem að setja fyrsta gildi í parinu. Nú, hvað kemur inn? Jú, eitthvað value af tæginu t. Sett second kemur inn value af tæginu t. Gett först, skila fyrsta gildin í parinu, skila t.
það ekki? Hérna sjáum við dæmi konst, það ekki? Að því að gett föll þau breyti ekki undirliggjandi hlut, þannig eðlilegt að hafa gett sem konst. Ok, þannig að þetta svona ætti að vera nokkuð skiljanlegt það ekki. Hins vegar engin útfærsla hérna. Þannig að við ættum nú kannski að útfæra þetta. Hvað það sem við þurfum raunverulega þessi hérna föll í útfærslunni hérna. Þannig að það sem að, munið það sem að hérna, maður þarf alltaf að gera í þessum klösum að það þarf að vera nafn á klasanum, tvípunktur, tvípunktur eða ekki og svo nafn á fallinu. En hér kemur eitt að sko, ég fyrsta lagi þurfum við að segja hér að þetta sé hérna template sko. Template class T. Svo, við þurfum að segja það þó svo að sé búið að lýsa því yfir þetta sé template klassi hérna, næst í skilunum að í útfæslunum verðum við líka að segja að þetta sé template fall sem við erum að fara að búa til. Og þá dugar nefnilega ekki að segja bara að þetta sé per hérna. Það sem maður þarf að segja að þetta sé per t. Sem sagt, tægið orðið hluti af nafninu á klasanum getum við sagt. Sem sagt, þetta hérna nafnið á klasanum núna. Það ekki lengur per heldur per t. Og það eiginlega rýmar við sko þetta hérna sjá við. Nafnið á klasanum eiginlega per int. Nafnið á þessum klasa per kar. Og það þess vegna sem við erum með hérna t-ið í nafninu. Sem þess type parametrin í nafninu þegar við erum með að útfæra þetta. Venda vill svo til að þessi gerir vantal ekki neitt hérna. Þessi smiður. Hann gerir ekkert en hann hann til staðar. Þessi smiðu hér hins vegar hann ætti að gera eitthvað þannig að við tökum hann hérna og segjum ég hann líka template þetta leil template fall sem við erum að fara að útfæra og hvað á þessi að gera hvað á þessi að gera við erum þetta private breytur hvað var nafni á þeim Það var först og sekund hérna. Hvað ég þá að gera? Först saman sem först val. Sekund saman sem sekund val. Já, maður þarf alltaf að gera það. Það vegna sem að sko maður getur verið náttúrulega með, þótt þessi template klasi, þá getur verið með föll sem ekki template föll. Sem ekki hálf tæparamanninu. Sko, reynda því að segja það kannski það ekki rétt hjá mér að þó að þau séu ekki sko, eins og hérna þetta sjálfu sér sko þarna sjá að fallið ekki háð tæparamentunum en þegar við skilgreinum tægið hérna, þá gerum við það samt sem að það svona sko, vegna þess að við erum að segja hérna við erum að segja þarna að við viljum frá sko breytu sem heitir skor, hún hefur tæginu parint og það sem gerist bak við hljöldin að það kalla á smiðin, það ekki? Og Tómasmiðin, já. En við þurfum að láta C++ vita að við viljum að hann búi til fyrir okkur integer útgáfu af perklassanum þarna. Það það sem við erum að gera hér og þess vegna held ég að við með verðum alltaf reyndar að vera með Já, ok, við getum bara að prófa eftir. Við getum prófa að steppa þessu hérna á eftir. Sjáum hvað gerist. Ok, þetta bara svona. Jú, akkurat. Per t, svona. Og þá ef við höldum áfram hér, þá erum við með aftur með þetta hérna, kópir það bara. Getum við bara kópir þetta hérna. Svona. Hvað á þessi að heita? Void, já, býðum við, hvernig var aftur röðin í þessu? Skilagildi kemur á undan, það ekki? Munið þetta? Var þetta ekki svona?
skilagildi kemur fyrst, svo segjum við, þetta er nafnið á klasanum, þetta er nafnið á fallinu, set first, og hvað á þessi að gera? Jó, hann setur, það heiti set first, þannig að first er bara saman sem value hérna. Sjá, þetta svona til að vera konsistent hérna. Nú, set second, þá bara afir í dag í þetta, þetta nákvæmlega saman ekki. Bara set second. Þá stendur bara second saman sem value. Þannig að bara til að allir séu með og reynu hvað við gera það eru first og second sem eru meðlimarbreytunar sem eru private meðlimarbreytunar og þetta eru sett föll fyrir þær og það munið við bara get og sett er einfalt þannig að þetta er yfirleitt bara ein lína og þá það bara hérna fyrir get föllin þá segi ég hvað nú á ég að skila einhverju tilbaka sjá ég yfirleitt ekki var þannig hérna þá að skila té Nú þá bara skila ég té, hef bara hérna skilagildið ég té og þetta get first, þetta constant og þetta gerir þá bara return first eða ekki. Og þar með get ég bara afritað þennan og return að second, eða get second heitir þá með return að segja second og hindi þessu svona, þannig að það sem við erum búin að vera að gera hér að raunverulega að útfæra bara sniðmátsföll, það ekki inn í klasan þau sko eins og horfum að þetta hérna þennan smið, hann var háður þessu tjöi hérna að því að tjöið sem hluti af tæginu hérna í leppunum sett var líka háð tjöinu það segja set first, set second get first var líka háð tjöinu vegna þess að skila tjö eina sem var umlega ekki háð tjöinu var þessi hér en með grunar að það við getum ekki komist hjá því að hérna, að segja samt sem áður að tjöið sé hluti af Nei, að þessi smiður hérna tómi per að hann tilheyri klasanum sem per t vegna þess að leið og við segjum að klasi sér template klasi sem ljóst hérna í yfirlýsingunni hérna þá þýðir ekkert að segja sko per aðeins að gefa tag við getum ekki sagt per skor ég voru að segja per af hverju per fyrir hvaða tag Þannig að það ég held ég alveg ljóst að það verður alltaf að segja hérna, þetta sem hluta af nafninu á klasanum og ef að það svo, nú þá verð ég að segja, jú, hvað þetta tía? Þetta template parametri. Já. Sko, já, ég meina tómismiðurinn, það verður kallað á hann, En ég ekki með neitt sérstakan kóða til að framkvæma þar. Það sem að gerist þá þá bara að því að hugsalega einhver kóði sem að þýðandinn býr til og það hann sem þá keyrður, en ekki okkar eigin. Nú, býðum nú við, hvað þetta síðan að gera? Við lýsum yfir sér satt per klasa af tæginu inn, það heitir skor og við setjum fyrri hluta í parinu sem þrjá og setni hluta í parinu sem einn. Þannig að först hefur gildið einn og sekund, nei, först hefur gildið þrjá og sekund hefur gildið einn. Svo erum við með annan hér sem heiti seeds sem per af karakterum og þá erum við að setja þetta sem hérna A og B og taki eftir að hér er verið að nota smið sem að tekur parametra meðan að hér var verið að nota hérna, sjálfgerðnarsmið sem tók enga parametra og við útfærðum báða hérna. Þennan og þennan hér og hvað ekki að svo svo bara að kalla á get fall fyrir skor, get first sem ætti þá vera þrýr og það prenta út og svo get second í seinna parin okkar sem þetta seeds par og það ætti að vera b þá er ekki
Men við veitum nú reyndar ekki hvort þetta þýðist, prófum það. Jó, þýðist, keiri, þrýr og bjö. Allt virkar, ekki? En aftur segi ég, og þetta rosalega mikilvægt að átta sig á þessu. Per klasin fyrir integer varð bara til vegna þess að ég vildi nota. Ef að aftur segi ég ef þetta svona og ég hefði bara ef ég bara hefði kommentara út aðalforti hér þá hefði aldrei orðið til neitt per int klasi eða per kar klasi. Það bara þegar þýðandinn sér að það að forritarinn þarf á þessu að halda það þá sem hann verður til. Og þá verður til einmitt sérstakur klass af per sem að með þessar first og second breytur sem integer annars vegar og svo annar hinn klassin það sem er út með karaktera. Þannig að það verða til tveir klassar. Engin töfrabrögð í gangi. Það verða alltaf til tveir klassar sem að geyma mismunandi tök. Ok. Kannski eitt hérna í viðbót í þessu. Ég ætla að eiga hérna fall og ég ætla byrja á því að geta kalla á fall sem ég kallast þérna addop skor. Sjá, þetta fall sem ekki hluti af klasanum. Þetta bara standalone fall. Hugmyndin með þessu addop að ég geti sent inn svona per hlut og inn í fallinu lagt saman first og second í pörunum og skila því tilbaka og þá vil nefnilega líka geta gert þetta svona seeds hvað svo sem hvaða merking sem í því svo sem að leggja saman þetta A og B hérna og kannski ef við bætum við hérna búum okkur til hérna per af strengjum og hvað hefur kallað þetta names og það bara nota hérna nafni mitt, það Hrafn og Loftsson og ég vil líka geta adda því hérna names svona sem sagt, núna vantar mig útfærsla á þessu falli sem heitir addup hvers hlutverk að leggja saman first og second hlutan í pörunum Þá bara spurningin, hvernig lítur hausinn út á þessu falli? Já, sko, það alveg ljóst ég, þetta template falli, ekki? Þetta template, þannig ég þarf klass til hérna. Þetta ekki hluta klasanum, þess vegna ég ekki að útfæra þetta inn í klasaskarunum sjálfum. En hvernig lítur hausinn út á þessu? Já, ef maður ætti að reyna aftur að sjá hvernig hausinn lítur út, þá þarf ég náttúrulega fyrsta lagi að vita hverju þetta skila. Hverju skila þetta? Já, það einmitt gerir first plus second, þá fara maður að spyrja sig á hvað tægi það? T. Já, það á tæginu T vegna þess að first og second á tæginu T og við leggum saman þá fá ég tægi T tilbaka. Þannig að það rétt. Þannig að ég segi þá T hérna. Ég skýra t en hvað svo addup, það heitir addup og hvaða viðfeng tekur það 2t býðum nú við hvað það að taka hér það ekki að taka 2t nei það að taka per já, þetta par en Þetta par af integerum og þetta par af karakterum og þetta par af strengjum. Þannig að fyrst að það sem maður myndi segja, jú, það að taka per hérna inn og kallum það bara p og já, ég kallaði það reynda v per, allt í lagi svona og já
en gengur þetta svona? Já, á hvaða tagi það og hvað gerir ég þá? Svona. Þannig ég einmitt að nýta mér template parametrin, eða ekki? Þannig að þegar að þýðandinn sér að það verið að nota addup fallið, þá segir hann, já, ok, á hvaða tagi þetta skor? Þetta af taginu per int og þar með þetta t int. Þegar hann sér að þetta addup seats, þá sér hann að seats af taginu per chair, þar með þetta t chair. Eða ekki? Chair, hvað sagði ég? Car myndi ég. Seats og chair, já. og síðasta hérna names þá strengir og þannig að þar með þetta string. Og þá aftur eitt í viðbót sem ég myndi bæta við hérna að breyta hér hvað það? Reference er það ekki senda þetta frekar sem reference til þess að þurfum ekki að afrita parið og þá reynda spurning ætti þetta ekki að vera bara const er það ekki? Ætti þetta ekki að vera konst að því við ætlum ekki að fara að breyta þessu pari við ætlum bara að fara að leggja saman sko först og sekund í parin og skila því tilbaka en það hlýtur að geta verið konst og reference en hvað þá að gera hér? Ég þarf að return einhverju hvað það? The pair get first það ekki af því að first sko privat en já get fall plus the pair get second svona þýðist þetta já þannig að hvað það sem ég á að fá út það verið að leggja saman þrjá og einn raumlega það fjórir Það verið að leggja saman A og B Það kemur Hvað gerist þar? Já Hvað verið að leggja saman? Aski gildin á A og B og ég veit ekkert hvað kemur út úr því og svo verið að leggja saman Hrafn og Loftsson og hvað kemur út úr því? Hrafn Loftsson með yngu speysi Er ekki? Það kemur eitthvað A með hatti þarna sem væntanlega rétt sko sem er askigildið á sko summunu af askigildinu á A stóra og stóra B Hvað eftir stóra 65 ekki? Plus 66 100 hvað? 31 og það væntanlega þetta Ok Einhverja spurningar í sambandi við þetta, í sambandi við class templates eða function templates. Átti ég að fá þrjá? Nei, ég átti að fá fjóra, hvað fekk ég? Nei, sko, fyrst var ég búin að prenta 3B og svo það fjórir þetta og... Nei, þú getur ekki sko spurningin ég þetta að vera með einhverja yfsetningu sem að háð t-inu Já sko það nú reynda spurning ég þor ekki alveg að segja það ég hef ekki sé, það þetta óeðlilega sko notkun að fara að hérna að fara að keyra mismunandi setningar þá inn í klasanum ertu að hugsa vantalega í meðlemaföllunum eftir hvað tagur að ræða vegna þess að hérna þá er klasin ekki almennur og maður vill að hann sé sko, það eiginlega hugmyndi með þessu þegar maður að búa til templateklasa, það að gera hann almennan þannig að ef maður að fara hann að sko,
vera með einhver yfirsetningar í tengslu við taugin þá hérna hann það ekki lengur og þá kemur líka spurningin hvað ef að ég síðan fer að nota hann fyrir mitt eigið tag sko eins og kar hvað á þá að gerast í þessari yfirsetningu þannig að það ýmsar spurningar sem að komu þannig að ég man ekki eftir að hafa sé það yfir höfuð þannig að ég efast að það sé hægt enda sko tíð náttúrulega ekki þekkt sko fyrir að þú veist það á því tíman þarf að vera ljóst hvað það og þetta ekki runtime behavior þannig að þetta hæpið ok, heyrðu þá ætla ég bara að stoppa þetta